My ty a já jsme dva já. Nech je to tu či tam. Láska nás je nespája. Viac k tomu nedodá. Život je tu a teraz. Bela se nebo... Prineste k nám vašich blízkych a s paušálom Happy vám bude do spevu. Dáme vám bonus až 150 eur plus ďalších 150 eur vašim blízkym. Navyše si medzi sebou voláte neobmedzene. Telekom. Zažijeme to spolu.